Arte tinakali nga imbagkat mo kay balay men may sabat siya. Ubi nga puraw. Inalpas ko nakahaliday yung ubi ngayon ko nakahaliday man amin. So ito yun may sabat siya. Dadakkelan. Aramidon mi nga ubi nga halaya. Ay, grabe siya. Dahil ti kakabsat tinakalik nga bagas ti ubik dito sirok pilumboy. May sabat siya nga dakkel. Tinakalik na ube nga may sabat siya ito nga nagrigrigatak nga uri lagkup-kup si ti imak nga nangkali. Ti ka dadakkel kan kaunag na. May sabat siya nga dakkel. Nag-uunag mo't gamin iso nga nagrigat ko nga kinalkali. Takwa nakaro nga unag kan na ito'y nag-aatidog da naputod-putod pa'y garod ni ati kaatidog taya na ala di banda ubot nan ti kaatidog na narag ito'y nga ube nga nag-aatidog unay. Ubi nga puraw, nga ubi nga baloyet. What? Dahito may sabat siya, dakpay pulos mauet nga alinan. Di kadadakkel na. Dapay may isang kadakkel, ti bagit ti ubeng, ti kadakkel nan. Dahito ni makita yo. Wow! Tapos lakadakkel na, ti bagit ti ubeng nun. Dakpay na alay dyan ti ubot nan ta nakaro nga unog. Tinakali nga imbagkat mo kay balay men may sabat siya. So ube nga puraw. Ay kakabsat iso dahi ti kinalik nga ube nga naramid mi nga ube halaya. Sila ito gaw nagado. Naraman ko dahi ito no lumamiis ta irit minto pay. Nagato ni manong nga box. Wala nga lutwon. Nagrigat nga ikiwar. Kasta nagadumot ingredients na nga nausar. Sagday saktumot ang ikan dagiti karubakon. Nasag gagaysada nga box. Kan iyawit dagiti Manila ti dadum. Dagiti duduma. Ita. Ubi halaya.